Unajua moyo wangu. Unajua moyo wangu. Unajua lengo langu. Unajua mahali ambapo nilitoka. Unajua na mahali ambapo naelekea. Unasema eti faida gani kufaidika mambo ya ulimwengu, na mtu anakosa uhai. Mungu nilinde kujibadilisha. Unilinde kitu chote kitasababisha unilinde kitu chote kitasababisha kuninyima uhai. Mali yangu Mungu ilikuwa ni heshima, ilikuwa ni maombi, kitu chote mali yangu kuna watu hapo walijificha ficha. Tena Mungu nawaona. Wako sehemu hii. Wako sehemu hii. Tunasema wasiki. Tunasema waelewi. Tunasema wasiki. Tunasema wasiki. Ni wakati wako Baba utende. Ni wakati wako Baba utende. Baba utende. Ili Baba uitikishe. Waeleweshe. Baba tuliomba. Tulifundisha. Kuna watu ambao walijibadilisha. Kuna walioshikamana na kupiganisha. Kuna mtume wa shetani. Kuna mapepo. Kuna walijibadilisha. Mungu umeniita, niko mtumishi wako, pia nilitika, nikajitolea kwa ajili yako. Aliyojibadilisha katika uzinzi, aliyojibadilisha katika ulozi, anatenda kila siku, anajificha kwa wizi, anatenda kila siku, anabaki anatenganisha watu, anabaki anatuganisha watu, anatusengenya, anapiganisha watu, anajifananisha, anatenda kazi yako. Ulisema, mimi na dawa, na pia wakapigana kanisa, anatenda kwa kila mtu. Anasema utatenda usiposema, usipokwambia watu, kuibia watu siri, hekima, ufahamu, hekima, kujirudi, hekima, kusimama yuko Baba. Doi kanisa lako, dalitia mikononi mwako, angalau ni mtoto nimezaa, angalau ni mtoto kwangu, angalau tuliishi naye, angalau ni mke wangu. Wakati alimzidi Yesu, akanawa,
Ndio sababu Mungu anaomba msamaha. Nashukuru kwa kuwa ulisikia maombi yangu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.